Jumpa lagi dengan saya Jamal. Di video kali ini saya akan unboxing paket DJI Mavic Pro Combo ya. Saya akan tunjukin kepada kawan-kawan YouTuber sekalian tentang apa-apa saja sih kelengkapan dan isi dari paket DJI Mavic Pro Combo ini. Dan langsung saja akan saya buka ya. Ini paketnya. Dan di dalam satu dus ini ada 3 box ya. Yang pertama adalah box drone, yang kedua adalah box ekstra baterai, dan yang ketiga adalah box tas ya. Ya, dan ini adalah box drone-nya. Dan ini adalah box ekstra baterainya. Dan yang ini adalah box tas. Yang pertama langsung saja akan saya buka box drone-nya. Box drone beserta kelengkapannya. Wow. Di sini bisa kalian lihat ya. Ada transmitter atau remote control. Kemudian drone. Buku panduan atau instruksi manual beserta kartu-kartu garansi. Satu charger. Dua kantong baling-baling ya. Ini satu kantong berisi 2 cadangan baling-baling. Kemudian ada apa lagi nih? Ini ada kabel charger untuk menyambungkan charger ke listrik ya. Kemudian ini ada kabel USB untuk mengecas transmitternya ya. Jadi kalau ngecas ini cabut. Kemudian ini ada dua kabel USB lagi untuk menghubungi transmitter ke ponsel ya. Ada 3 ya, satu sudah terhubung di transmitter sini ya. Yang 2 belum dipasang ya. Tinggal kita cocokkan aja apa ponsel kita ya. Ya, dan inilah isi dan kelengkapan dari box yang pertama ya, dari box drone. Dan langsung saja saya akan buka dan tunjukin apa-apa saja kelengkapan dan isi dari box ekstra baterainya. Ya, bisa kalian lihat ya. Di sini ada 2 ekstra baterai
Ada satu charger lagi ya. Ini adalah car charger atau charger untuk di mobil. Ya, di sini ya. Udah buku panduan manual aja, ada instruksi. Wow, dan di sini ada satu koneksi charger ya, yang bisa menghubungkan atau bisa untuk mengecas 4 baterai sekaligus. Seperti apa? Langsung saja saya buka. Ya, seperti ini ya. Ada buku instruksi lagi. Ini kan saya buka baterainya. Ya, seperti ini ya. Ada lagi yang satunya. Dua ekstra baterai. Ini masih ada holding powers. Oh, dan di sini masih ada 2 pasang cadangan baling-baling lagi ya. Ini 2 pasang cadangan baling-baling lagi. Masih ada satu kotak lagi. Ini baterai to power bank adaptor ya. Oh, yang seperti ini ya. Ya, sudah tidak ada lagi.
langsung saja yang terakhir akan saya buka box tasnya ya. Wah, inilah tas dari DJI ya. Ini ada brandnya DJI, tas resmi dari DJI, yang tentunya mungkin cukup mahal jika kita beli terpisah ya. Ini ada tulisannya DJI. Nah, jadi kita bisa taruh kayak seperti ini ya. Ya, mungkin baterainya sebelah kanan kiri. Ya, sangat simpel dan praktis sekali ya untuk memenuhi kebutuhan videografi, terutama buat kita yang suka traveling. Yang buat kalian semua yang menanyakan tentang harga ya, pakai DJI Mavic Pro Combo ini dipatok dengan harga kisaran ya 19 jutaan ya. Tapi jika kalian ingin membeli paket yang biasa, itu dipatok dengan harga antara 15 sampai 16 jutaan ya. Yang menyesuaikan budget ya. Tapi memang lebih diuntungkan kalau kita beli paket yang combo ya, karena sangat lengkap sekali ya. Dan juga lebih murah ya. Dan mungkin cukup sekian ya video dari saya untuk unboxing kali ini, dan jangan lupa nantikan video reviewnya ya. Dan terima kasih buat kawan-kawan YouTuber sekalian yang sudah berkenan untuk menonton video saya, semoga bermanfaat ya. Dan jangan lupa untuk like dan subscribe ya. Dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.